Polísia kaptura ona suspeitu ne'ebé mak oho nia feen iha área Nunmatada, Maumeta, munisípiu Likisá, tuir kronolojia katak suspeitu bá hemu tua iha nia kolega sira-nia uma, no fila mai uma iha tuku 2 liu minutu 30 madrugada, suspeitu foti katana tan nia feen nia liman kotuk kedas wainhira nia feen halo hela dosi iha uma laran, vítima konsege halai sai mai liur hodi husu ajuda, maibé suspeitu duni tuir no taa iha vítima ninia ulun, halo vítima mate kedas iha fatin. Ne'e klamar moris sá, dada nia mai sá.